Hanserong pangharlote vo turpo ingmeklopo. Laso alamseng Karbi hamphang along election mate bangphu kili kapol ahut chethang-o. Kili kapol ahut laso kili arong aje along rat arpu ko-an ma keklemdun nang, keklemdun nangne laso aputhak kachingki kachethanji aphan pini nelitum KAT channel pen kachopha ateng dak non studio along banghini akethe atum ta nangchetong-iklo. Alanglitum suri akam chibikok pen dak studio alongsi dolo. Lasi bangphu kangvai along mekar arpu mate vote kejokdun long abangphu bangphi atum arpu laso aputhak kachethan kachimumji aphan ilitum along, ilitum hamphang along nong kachethang klong mate birta apithe along ningkan 15 sose keklem kedam angthun kapaphluphli abangphu dak ilitum along dolo. Lapen non hejong alangli Karbi Angbong rat chari-a ahin PhD kelongcheng abangphulo, political science ahin PhD kelongcheng abangphulo. Alangli hamphang aphan akeme kevanthuji aphan non alangli toklang ahin kangthurponji aphan lo ahin ta kengkam chejorponthu. Alangli pen chepachini sinang, alangli Doctor Lipson Rongpi. Kardom. Lapen adunthu duthulang ilitum kaike hamphang along klengsarpo ason kachiklangdong abangphu. Alangli mekbin ta keklem pen pamanghu phrong ta thek, arjan kihing ahin ta thek, lapen hirjir kaboche ahin ta anong chethang-o, lapen lamjir ketok ahin ta chihung-o. Alangliphan Pilongri Art pu ta men chethang. La alangli ke baduta kalilo, alangli ke dak Diphu amekar Deben Timung kehailo. Kardom. Sina. Rachari angthun along komantu pensi bangphu kangvai ahut, election ahut, koson athengsi kangvaidun nangma, rat arpu kosonsi keklem kedam chengma laso aputhak ilitum along kedo Doctor Rongpi ahin pensi pachini-ikpo, nangli than-ik tha. Chorolo, Singnar Sangho kehai. Lapen pini KAT News Channel ahin pen Karbi Anglong angkangpi jasemet non nangkeli dokdok Lok Sabha election kejokji abangphu bangphi atum an aphan sitame neli ahin pen kardom pi thuvoilo, kardom. Alangli pen nangkarju athe mate alamthe neli ahin pen kethak kangtung mate neli ahin pen kachini ateng pen rat aphan kethan paklar kangtung alam lapu henlo. Election mate bangphu kangvai lake ilitum Indian a citizen apotsi India government pen asai kedengpon mate Election Commission of India atum pen kedengpon asai along abangke nangli ta inut a citizen apotsi, neli ta inut a citizen apotsi, ili lake patoite puke chokchelo, itum klemdunvek nangji. Lasi anuttin sitame non bangphu kangvai apor nangleroklo apotsi inut ma inut aphan ke ilitum jokvek nangkokpo. Lasi labangso kejok ahut kosonsi ili kapangthekpon nangma pu neli ahin pen rat aphan isi hini kepachini kangtung alam lapu henlo. Kechengsi abangke a candidate mate abangphu aphan itum kelang kepangching akenangsot pusi bang thekser research atum pen kethan kepaklarpon. Abangphu konat pensi kevang lapen alang akemang kopi lapen a background mate alang kechoklem kachodam kosonson ma ilitum pangthek pame nangji. Ilitum ining hanglo tema, sitame amonit jongsi khei longri aphan, det aphan akeme ave pulotangte ilitum kejok pusitame ilitum ale avedetji. Adunthu abang ke lapu henlo, ilitum a-party langvek nangji pusi bang thekser dong pu. Halabangso amonit mate a-candidate konat a-party pensi kethur mate kolaso a-party pensi alangli karjapdun ma, halabangso itum lang pangthek nangji. Athema ajahak atum, a-party mate rat chari asong atum do, lake koson opi ho, inutvet pen chepathekdet pen keklem arat chari asong ta do. Lapen chingvai chingvai pen decision mate sai angdeng kedeng pon seme do. Lasi kolaso party mate asong pensi alangli kethurdun ma, la seme itum lang pangthekvek nangji. Lapen adunthu a-point abang ke lapu henlo, election manifesto mate election po dokdok mate ingvai po dokdok pulote rat chari asong atin mate party atin atum pusitame, asong tin pu atum seme rat atum aphan netum haidet pulote lasi klemji, lapusi damji, lapusi netum kepachun ponji pura rat atum aphan kepachinimek alo achetso ron krai titi nanglitum theklong tahai. Halabangso a-manifesto lake osomar chelem alam kali, lasi halabangso manifesto alam ilitum lang pangching pame pensi ilitum vote jok nangji. Lasi lahaihui alam itum lang chari pensi ilitum mesen abangphu kangvai pen, mesen asorkar itum kangvai ponthek pen, mo ilitum pusitame, khei pusitame, longri pusitame, ilitum adetpi pusitame, ale kedoji aphan ilitum kangvai mate ilitum vote kejok kenangsot pu alam. Lahenlo neli pen kachini pon alam abang. La kilik along cherok tok alam nangli pajir ni potlo. Penang atum ke kachinine lo kethekthe atum ta dolang. Manifesto ke election kapachetak alo kachinine atum dopik. La kachinine atum lo kethekthe atum laso aputhak kachiniji pulote koson abidi pen lo keklem pon nangpo? Kosonsi kethan nangpo? Election manifesto abang ke, ahokpet abang ke, nangli neli lapen alanglitum sitame rat aphan kepale mate kepachini akenangsot. Ilitum non amat ke lapu lapu asong le kedunpo atum ta kali. Ilitum ke angbong kedo atum saide. Sitame ilitum badu aphan sitame inut aphan ke jokvek ne apotsi kachethan ke kertang kali apotsi itum labang ke chethan me. Laso apotsi itum akemenei abang ke non asonson electronic media mate non KAT News Channel atum pen keklem pon ta mepik alam lo. Alanglitum a-through pen pusitame ilitum rat aphan pachetak me, kopisi komat asong atum, kopisi akemang alam itum pachetak me. Lapu-an chot ta kali, ilitum print media mate birta lo pen sitame itum than pon me. Anchot ta kali ilitum akenangsot do pulote, cherok tok amei, ilitum rong rup arlo sitame ove kimi atum pen punon, kaprek kaprek atum pen itum chelangsi itum bidam me. Athema rong rup arlo abang ke ongdung adim ke birta lo kelele adim ta dokok tahai. Mate kaprek, koson ope avar sai kelong kavedet atum ta dokok tahai. Lasi akemenei abang ke ilitum chethan chethan pen kenang do pulote vote jokje aphrang phrang mate ilitum election padode aphrang phrang komat a-party atumsi koson akemang ma lapen labangso party alatum vangdet pulote la lahai henlo kepachun pon nangji pu alam sitame ilitum chethandun me. Lasi hala political leader mate haladak charnim plung atum det le arpu kali, ilitum pusitame as a citizen mate itum detpi ilitum ta inut det, koson opi ho. Angbong. Angbong kedo abangphu bangphi lo apotsi ilitum sitame klemdun me pu alam lo neli pu kangtung abang ke. Timung ke hai la bangphu kangvai nanglelote 100, 200, 500, 1000, 2000, Horibong, Noklang Idum, Sangpher Ilin, la kachijordun pen hamphang aphan pini arli vangji ma? Lake ahok alam lo. Hamphang aphan ke lake vangvelo. Hamphang chok lo, rat atum aphan ta laso ali abang ke vangve. Athema democracy country lake Greek alam pensi kevang. Demo lapen kratos. Lasi democracy rat aron, rat kasolai aron lo. Lasi pirthe along non amat 167 country do. Itum ason adet ita kangtangnei ke America lo. Laso aphi abang India ta lo, kalang lo. Lasi laso arpu abangke itum rat atum abang thepik. Laso aman abang itum abang anuttin abangphutin la non abang angdeng pi lam ni amde ta Karbi Anglong NC la rat atum abang kematha abang sikchet nangpo. Athema itum abangke ahokpet te tribal pu hisap si kedo. Lasi itum abangke kachinine ke lidam de do utahai. Lasi la angdeng pi along kematha dun nangji ke lahelo. Je India adet along ke North East angkang along ke non amat ke itum ke state nerkep do, Sikkim chenglok pen. State nerkep angbong ta itum ke MP a-seat kelong ke 25 vet. La 25 angbong ta Assam along ke 14. Lasi Karbi Anglong pen NC aphan man man lake bang do la district hini pen itum abangke inut vetji. Lasi itum hala an le matha damde puta la angdeng pi along keparon dun ateng pen pulo tangte ilitum amonit atum abang haladak kehai abangphu aphan ta ilitum chethan ponde. Komat ta government si rule ji ma, kopisi doji ma, anpen ke itum ale konatsi chelongji ma, la abang Mo Rongpi asangho ta ruilo, laso alam than lasi pachirui dun sono. Lasi laso aklai pachirui dun alam puta ilitum laso abang kematha abang sikpik nei. Lasi la voting kejok itum anuttin ta voting right abang ke thepiklo. Lasi laso right along ateng pen itum arjap thip nangji. Lapen rong atok ano dodun ta kopine hor ebong, kopine ok elin pen abang ke chepalar ni det nangji. Athema democracy arlo mate rat kachari adet arlo along abang ke anuttin aphan ta lahelo man kipi kethenei lo. Lake laso aman abang ke hala bang aphan kipi nangji ke neli inut, nangli inut, alangli inut ajoine pensi laso aman abang ke hadak papleng dam unji. Athema nangli ajoine komaime inut keheno dak abangphu aphan nangli inut kipidunde ajoine pen halaso amonit rem-ipo. Anpen komaime kemesen amonit aphan pulo tangte hala sita nangli vote ipak pensi halaso amonit haidunpo. Lasi laso aron abang ke anuttin ta matha pame nangji. Lapen vote kejok ahut abang ke nangtum chematha nangji. Non ale do ta aeng de sita haidet aphi government nang rule tangte ilitum aphan ale nangkipithek amonit aphan ilitum kangchir do. Ahokpet abang angdeng pi lam pu amde ta Karbi Anglong arlo ke kangchir do. Itum kangchir ke ahokpet ke la autonomous state kalang lo. Ni ponmelo lahai aputhak ta. Lasi laso kangchir ta pini an ta plengde lang. Lason lo pote itum mathatha. Anuttin ta laso apot a problem chesolji, rat aning ahang un papleng pu tangte anuttin ta la vote kejok abang arni abang ke dunpet nangji, lapen apor ateng pen vote jok nangji, anpen kedun un-e atum aphan sita hala kedun ke bebostha mane avarsai abang government pen ta laso hubidha abang piponlo pu tangte ilitum abang vote lok joklong pamepo lapen ke kechoklim abangphu aphan itum chingvai dun thekpo. Timung kehai bangphu kangvai ahut kechoklim abangphu aphan vote kepi tong kepi thekthe apot tong non puta kedo ahem pe ri kejun ason amung kadure dokok ma? Lake nangli pu ahok alam lo, ake hai. Athe ilitum non amat ke non ke-ongdung itum ahok pen lam ke kethekthe pen ajoine pini ilitum lapusonsi manrong. Ilitum alongri peklar nangji, itum arong rup mesen nangji pu tangte jongjung aphan aphrang mathathe nangji. Bang aphan pu, lake arnam pen mata kepinchong pu alam do. Arnam pen mata kepinchong, pini arni nangtur-ang, arni ma aphansi klemlo pute itum chinipo. Lasi halaso arni ma aphansi klem. Lake rat det aphan monit munor thengpi thengphrang votek puso aphan song thaksi. Lasonsi monit laso kematha abang dun nangji. Lasi ilitum amonit aphansi kenangji pulo tangte, amesen amonit si kenangji pute, ilitum abang kematha abang ke la tangka maha pen kali pinangpo, lapen ke halaso kepahai amonit aphan ilitum matha pame, lahenlo chokpo pu aphansi ingvai nangpo. Rongpi kehai rat chari Rachari ta isi aron, isi athama. Anta avi aphik bube den nangji. Thama, kalang. Lasi athama. Lasi la chobohong churi chechok chetheng pen la bangphu kangvai arni. Pine ali doji ma chechok chetheng kacharbu aret pen. Neli jongjung pen kipu dei abangke ilitum methang angbong kachelangselet, kachetheng kachechok pen ke ilitum aphan thangta le ave. Ale kedoji kalisi ilitum aphan hem isi angbong, methang akhei angbong, longri angbong pusitame nongno ta vanpo lapen akevir ta vangpo. Pini ongdung ilitum Karbi Anglong songja atum aphan itum theklong non itum campaign pulo nang ho, longri arlo alangtum damsi penang an latum mai meeting seme doponlo. Lapen neli ketheklong, lapen neli kechechardunlong, lapen social media pen kaprek kaprek a-source pen neli kelongdun ateng pulote ilitum angbong kachesorsar lapen kacheputot ang anglipik tanglo. Politics abangke ilitum pathu nang, tame hem isi angbong lapen ilitum akhei angbong kacheputot lapen kachelangselet alam abangke itum ington nangji. Lahai alam itum ningjejepin pen ta politics ilitum pathu me. Seme ilitum songja atum abang koson tong kamatha lone, mane aphan, mane party aphan, mane candidate aphan akejutno pulong pen rat pen ingnek long soi soi pulo tangte, neliphan ke nang support dunpik mate, neliphan ke aning nangkedoklo pu tong kachitin lone. Sitame lapuson alam alongsi asonsi neli penang an Facebook along punon, WhatsApp along punon, kaprek kaprek social media along seme ilitum theklong. Lasonsi itum ang dambom pulo tangte tengchot barchot, tengchot barchot pen ilitum angbong election arni kachebhong kachingchek pen chenglok ason ason ta itum along nangdothek. Laso apotsi as a responsible leader, mate ilitum inut songja mane nekhei nelongri aphansi karjappo songja atum abangke lapuson kachiputot lapen kachipusit lapen anchot ta kali kachelangselet alam abangke rat along paleledet nangji. Lapen ilitum koson ma akeme alam mate a-issue kaprek kaprek alam itum ningjeponsi rat aphansi itum than pari nangji. Lapu pulo tangte ilitum kachebhong kachingchek aphan seme avarsai avelo. Lahenlo neli pen kipu damlo. Timung ke hai, 1952 aningkan pen ke election kedo pangchenglo. La India kangpi along. La 1952, la halaso ahut ke mouzadar atum anchot la vote kejoklong. Kejoklong. Kalang. Au. Mekar atum ke jokdunlong. Jokdunlongle. La mekar atum kejokdunlong pen nanglining kamatha koson? Ne la laso ajakong kelonglok pen. Mesen alam lo, lake athema mekar atum kejoklong abang helo a-right lo. Athema halaso mo pen democratic pu alam pensi vangpo. Rat aron pen lasi rat pulote lake duk kave Indian citizenship abangke lake arat lo. Kalang. Lasi rat atum si kebi kethe mate 18 years arta pen kejokdun ho sarpi saru an ke la moi chingki moi chinghum atum an jokdunlo. Laso right kipi ke kethenei India along kethenei lo lake. Lasi laso aputhak ke me-o alam lo lapen ke laso kejokdun abangke chetonei pu muhet neli lasi kipu damlo. Lasi lake me-o alam lo. La sorkar kachari ke rat pen, rat ajoine lapen rat akerap pen. La sorkar kachari ke. Lasi bangphu kangvai, lata isi arong aje. Isi arong aje thepo la bangphu kangvai. Ai. La bangphu kangvai along, bangphu kangvai arni dak honghap hongru atum anta do-i. Ge halatum aphan avarsai kipi lata kenangsot honghap hongru atum anta. Pining ta Election Commission of India pen bang 1500 sute ta Karbi Anglong along do, la Dibang pu ta pu, alangtum anta avarsai piponlo. Lasi la rong pining abangke anuttin abangphutin ta vote pi-et nangji pusi alamthe dengponlo. Lasi la rong rup atok anu vote kapejok-etji aphan amethang methang ajakong kachepachiniji aphan laso abidi kopi ke-en ponsi meji rong kehai. Kalang, nangli kipu alam ta ahoklo. Ilitum India aso pulotangte ningkan 18 pen athak an ke ilitum vote kejok longji ilitum ajakong dolo. Ladak amek selokjok pu alam ave, akeng tekokjok pu alam ave pu abang. Mate honghap hongru pu alam ave. Aning kehang pulo, jongsi apor nanglerok ponte alangtum sitame vote abangke jokdun vek nangji. Laso apotsi pini Karbi Anglong along sitame lapu-an honghap hongru mate tekok tiki aphai dokok pusitame ilitum alangtum aphan itum langret lang-ai pen ke kam klem nangne lapen klem un-e. Laso apotsi labangso alam aputhak abangke alangtum jongsi kevang avarsai avedet pulotangte, election official atum pen mate arpu ketang atum pen jasemet district along pusitame kaprek kaprek arpu ketang atum doji, election officer pen chenglok returning officer kaprek kaprek arpu ketang atum doji. Halatum pen kai sai abangke dengponbomlo. Lasi halabangso a polling station along, konat a polling station alongsi kengkok mate kedam thekthe abang doma, haladak presiding officer aphan birta pinangpo, kenang do pulote ahem asor atum pusitame, pine avarsai do ponte kerung pen pusitame mate pine gari motor pen kepon avarsai do pusitame lapen pusitame pon pen, kebu pon pusitame pon pen ladak itum vote abangke jokdam vek nangji. Lasi avarsai kedo aling, jongsi gari motor avarsai do ponte me-ongchet, jongsi avarsai kave pusitame rat atum pen cherap chetodunsi alangli sitame ke vote kejok vek long nangji avarsai ilitum pi vek nangji, lahelo neli pen kachingjam alam abangke. Jangmi 18 arni bangphu kangvai pado ponpo, laso bangphu kangvai along mekar atum arpu kosonsi keklem kedam nangji ma, laso aputhak nelitum Doctor Rongpi lapen Hirbangpo, Tokbangpo, Pilongri ara ahemphu pen chingki chethan ponbomlo. Non malomso apor sang-ik sinang, laso aphi le puthot chetong thusunang. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Uff, pini siksak labon ni laso chu pen cherap le kacherap. Pi apotlo nangji na chu sirham damle ingni su. Pini siksak labon ni laso chu pen cherap le kacherap chingsok ta un-elo. Nang chu chot bo. Chepakeng detlo mati. Tangka alam lo ti oi chepakeng chita. Madhari, non along Claire Beauty Parlour along discount pibom ke. Kalang ma, konatlo lake? Diphu AT arlo, Iron Bridge adung, rongsopi along kechengsi sopinso lapen so-arlo atum kapamat adim lo. Kalang ma. Kalanglo, kechengsi sopinso lapen so-arlo aphan kapamat adim. Claret Beauty Unisex Parlour. Nanglitum ladak hair straightening 40% off along hair spa akejoi pen longpon ikji. Facial 50% off, haircut 50% off, pedicure and manicure 50% off, hair color 25% off, hair curls 30% off, hair smoothing 40% off, heihui longpon ikji. Claret Beauty Unisex Parlor, near Central Bank ATM, Iron Bridge, Rongpharpi, Rongbe Road. Claret Beauty Parlor. Lasi nanglitum ta padar pin pen nanghumri non. MP kangvai along rat arpu laso kachingki kachethan aphuthak amo along puthot vangthulo. Kachingki kachethan amo puthot adunthu pangchengthupo. Non aphong abangke Rongpi kehai aphansi arjupo. Bangphu kangvai ahut lata isi rat chari isi arpu lo. Laso arpu kachiklem kachedam ahut hem isi ba pinso arlo laso kacheto dun abidi koson keklem pensi meji, hem ihum la vote kejok aji aphan laso abidi kachingki kachethan pon kosonsi meji. Chorolo, Singnar sangho kehai. Mo pen ilitum kachethan asonsi, ya, apor nanglerok pulo tangte ningkan 18 pen athak an abangke ilitum vote abangke chipivek nangpo. Laso apotsi hem isi pusitame ilitum kedun-et abangke kenangsot, mane ke kaprek akam pen apot nane hithi damjui, halaso arni kaprek jui damjui, lapen anchot kali, hem asor abangke hem kam dopo amat dundedetpo abangke chokchedet nangji. Athema ningkan pho pen iphong si vangchotji. Lapen labangso a vote kejok inutvet a vote pen sitame haithek, lapen rem ta remthek. Laso apotsi hem isi sitame ilitum ipiso punon, isomar atum pen pusitame, ipo ipai pen sitame chethan, hem along sitame itum ingnisar pen chethan pen itum halabangso arni apor ahut, apor pen adim along, polling booth along itum kepaledun, lapen election kepidun, lake ilitum anchun sitame kenangsot lapen chethanvek nangji. Pen kachethan pensi itum chun thekji pusi neli mathadam. Accha, Timung kehai, 1952 aningkan pen bangphu kangvai dodet aphi, koloso aningkan pensi nangli bangphu kangvai along keng kachejordun chenglo. Pen la kachejordun cheng, vote kepidun long cheng, nangli ning kosonsi matha, ning karong ma, ma kaphere ta do ma, laso aphuthak than ita. Oh, kalang. Athema hala ajir pajir dam hala pirthe kaharche le pu nangkokpo. Monit dong ke harchedet aphi dote arta ningkan 18 plenglo te laso aphisi vote jok longji. Laso kejok ahut ke ahokpet alam ke hala arta 18 plengple ako ta kethekdun long ahut ke ining rong-o. Hai neta jok longte pu. Kalang ta kalang. Lasi la 18 lelo ahut neta jokdunlo, ne methang ta jokdunlo. Lake Dillai si neli jokdun cheng. Lasi halaso ahut ke neli kaporhi ke class 6 avelang, halaso ke arta alam dokok masi. Arta kom-o pensi. Arta kom kelo, seta hala kaporhi der un chet masi halaso ahut pensi neli jokdunlo, Dillai ME School alongsi jokdun chenglo. Halaso kejokdun ahut ke aphrang phrang ke kacheto do. Pen ke laso avarsai ta government pen. Hala kecheng ahut apot ne kopil ne 1952 pen lam lom chetibok helo apotsi laso kecheng pon ipin ne seta gari hubidha piji. Pupu kedam atum aphan la ajahak atum te example la non isi ajong than than am te Dillai pen Mohendi Chuwa ke helopi. Lasi la Mohendi Chuwa an nangkejok atum ta dokok titi. Laso thak ta bang halaso gari motor avelang pu ta la government pen nai ne bang hari si la Shaktiman pupo gari do, lason gari si reserve pipo dak Mohendi Chuwa ME School along anta. Vote nangkejoklo puson. Lasi la non ove meet, non ove mane non Lirmi akai along abangke lahai hubidha abangke dolo. Lapen ke government unta klem abangke hak abang step mesen. Athema non abangke erong adung konat ma hadak si jok nangji, laso right abangke pi pemelo. Aphrang ason kalilo, laso siksak abangke komlo. Sita kejokdunji ahut hala nelitum le jokdunle ko ning karong sak si jokdet pen ning karonglo, lata isi ning karonglo. Lasi laso along abangke duk kave non kethurmi ove mi atum maret non Lirmi akai along do atum abangke kejokdunde abang vivi de nangpo. Oh. Athema laso right abangke ilitum chematha nangji. Anuttin bangphutin ta. Athema itum mesen amonit aphan kangvai along adaito abangke anuttin aphan ta India government arlo la Bharat det arlo abangke lake arpu pi-et. Lake nangli ha rong atok dokok abangphu aphan sita hala aphan pipe puelo. Ho Singhason atok dokok aphan ta kalilo. Ho Borpung Tarapung do aphanlo. Nangli pu Mukhim ahavar ho Kungripi ahavar do atum aphan sita laso hubidha abangke pilo. Koson kanlo nangli la vote kejokdun cheng? Oh, neke la non helang ho, 1975 along si neli. Haru kre sirkep ra throksirkep ra. Oh. Halaso ke ballot, ballot. Oh, laso ke ballot box lo, ballot paper doji. Hadak la seal maripo, ta non kavedetlo. Non ke EVM machine non pini. Ke electronic machine penlo. Nangli rong mas. Jokdun long na dan kosonlo nangli ning. Hala jokdet pen ke non ke isi ning karong do. Athema neta jokdun longlo. Pini pen ke neta inut Bharat det along inut abangphu lo. Pu laso ining chethe, ining chepangtang, ining karong thetan. Mo penta chethan bomlo, la rat chari ke rat pensi, rat ajoine si kese, rat ajoine si kedo. Hen-up angtuk meso thi borbe te ahen-up ingjar longle. Lasonsi anuttin arleng the bangphu kangvai ahut tangka cho-endet pen, vopi cho-endet pen, him edok cho-endet pen, la cho-endet ajoine tong amek ave aphanta bangphu kangvai along a-vote chipidet titi ma, ma kether kehap dokok ma, laso aphuthak than-ik tha Rongpi sir. Kalang, nangli nangkarju alam ta ahoklo. Ilitum labangso alam le itum langdam ponte rong rup arlo alam si itum mathadam nangkokpo. Penang an rong arlo alam, li kethek damlong pen kachini damlong ateng pulote haladak rong asar doji. Rong asar abang jongsi komatne aphan aning kedok party aphan jongsi lale vote pinon pulo tangte arat atum abang ke hili dunde pin pen amek kaselok ta langlelo, akeng te kok ta langlelo, lapen lake itum khei longri aphan akeme ji akehenoji pu ta langle si pidet penang an adim do. Neli kachini ateng pulo tangte. Lasi anuttin abangphutin seme awareness. Vote kejok lake gaonbura le nephan nangthan abang kali. Mante komatne, kosonlo pu ho, rat chari asong japo laphan le joknon, laphan le joknon pule nangpu pu seme kejok ya right abang ke neli alongsi do. Laso apotsi neli chechinivek nangji komat abangphu bangphi aphansi kejok pen ale kedo pen khei longri long pen ilam iki pen chenglok ilitum kachiraikom thekji ma, lapen ilitum kachingthurdun thekji ma pu alam. Lasi komatne abangphu bangphi jongsi pine horebong pen mate vo ijon pen mate kaprek tangka poisa pharo pho suri isi pen jongsi nangliphan nangkebai pulo tangte labang chokchedetpo. Nangli kacho-endun pulo tangte lake nangli methang amatsi nangli value mate ardi kachepavelo. Lasi hala pen ke ilitum vote jokchedet nangji. Tevoiphit pu seme akeme akeheno itum pangtheksi ilitum a-vote ador kesopik a-vote. Labangso ador kesopik la-an si ador kesolo tangka poisa pen seme nangli vote nangnam un-e pu abang nangli chechinivek nangji. Lasi laso vote abang nangli khei longri long akeme aphan pen abangphu bangphi a-candidate aphan kejok pen itum bor-ivek nangji lalo. Rongpi akehai, nelitum chini, ba anuttin ta chini, nangli Saint Anthony alongsi principal asai klembom. Laso asai along lake osomar pensi kachingki kachethan nangkok. Lasi la rat chari asong along, Laso rat chari akam ta klem nangkok. Lasi mo aphi ove aphan, arpu chepachini aphan, osomar atum aphan vote pinangji pu laso alam thanpon me ma osomar aphan ta? Osomar atum aphan non arta jumhek pusitame awareness mate isi alam thanpon me. Je mo nangtum arta ningkan 18 lelo pulo tangte, nangli as Indian citizen mate ilitum India aso aron ateng pen ilitum vote jok nangji. Lapen kejok ahut ilitum kosonlo pu free and fair election mate kai amat sitame chibhong chingchek langret lang-ai pen ilitum klem nangne pu alam abangke arta jumhek pen sitame kethan ke kertang kali pusi neli mathadam. Ilitum thanpon me. Lapu non ove kimi mate non kethurmi osomar atum aphan sitame non pen than pare ponsi mo arta ningkan 18 mate nangthe nangding pen alangtum sitame responsible citizen mate inut arpu kedo abangphu bangphi India kosonsi kangthurji ma, mate ilitum alongri longpat kosonsi kangthurji ma, itum a-society kosonsi kangthurji ma, mate itum ahem kosonsi kachingthurdunji ma pu inut karjap thip anujokpi, mate anujok thepi ason nangchemanpo. Lahenlo neli pen kapachinipon kangtung alam abangke. Roke kahai isi munthi mimi alam. Kalang. Ke pe choi akimi pen pe ri chingthang ponlepo. Polling station an paledunpo vote kejok. Anta anut kaprek atum jokpidet titi. Do, do. Lason te koson klem ik nangpo. Labangke jokpidet titi. Lake chokchepiklo. Komatne abangphu bangphi jongsi nangli vote mate nangli kejokvekji a-vote mane nangjokpidet pulo tangte nangli presiding officer aphan complain mate isi, neli vote ke kaprek atum nangjokpidetlo pura nangli, alangliphan complain pime. Lasi ilitum anuttin pusitame chichiji nangji je mane vote jongsi nangli jokpidetlo pulote lake proxy vote pu asonsi damjuipo. Labangke kopima komatma kehai abang pusitame lake English atum alam areng kelok na genuine le kehai kalidetlo ke. Pachobai pachokai pensi kehai pu angthek asonsi vangjuipo. Lasi anuttin sitame bang a-vote mate pachobai pen mate kachongthui pen ilitum presiding officer aphan sitame itum thanthedet nangji, pachobaibedet nangji. Lapen emethang a-vote, emethang kachipi aphan itum bor-ivek nangji. Timung kehai, ilitum theklonglo, aphrang ke bangphu kangvai, nangli laso arong aje nanglelo pulote, arpong dak keme ave, thengpi thengphrang dak keme ave, hem biri bithung arpong lanta akeme ave. La, laso along Diphu rongsopi amanta pining anta theklong-olang. La plastic a-flag ihin pen ihin hingjet lason ketheklong kom-o. Lapen nangli arjan kehi ahin pen kamunthi dam lake mesen lo ma, henu dak lo ma, laso aputhak. Puthak tha. Labangke ahok alam pudam lote, ahok ethan nangkokpo. Lake chokchelo. Athema isi alongri, isi adim ba isi arongsopi chepangthir-et nangji puta, non government atum lahai step enbomlo. Ako non pirthe kachingbai kedo chepaklar ahut pulotangte, lapuson la bang awal bithe, mami arpong bithe, ketardam het abangke lake chokche. Ako alon ta ave. Athema non itum chethek amlong, arjan hibom atum kihi laso ko-an apor ne kenangji, laso apor hu hidetlo. Sita hidet aphi la kihivek honserilo tema. Alangtum aphi kechelang thu abang montone ke booster pabon ham lapuson theklonglong. Kalang, kalang. Sita hala abangke, hala duk ave rat atum aning oi thekthe sita, hala kihivek abangke aning oipiklo. Lasi halaso kihivek abang aning ke-oi pulotangte, hala akam kelong abang pen hala kipi abang ta dak a-loss nangthetanglo. Dak ke-loss nangdolo. Lasi laso abang meme, lasi non a-ove ahut abangke, ahokpet abangke, ahok nang kethurve candidate pulotangte, nang mai meeting kedo henlo, kemenailo, lapen kethe kere kai apot non ke nang sithi chipime, marangte nang kopine alangliphan ahem damsi, ahem hem along chethan dam me, marangte nangli mai bime, o lahai abangke sorkar pen ta kangpu do. Laso ateng helo. Seta non poster bit, kali kalang arpong bithe bitha pabon het abangke lake kechokchelo. Ako hala pabon het pele non akai ke kehai ta kali. Lasi ahokpet pote nang, ahok keklem amonit abangphu pote rat atum chini. Lasi rat atum si hala aphan ingvaipo. Lasi ne kipuji abangke jongjung pen abangke, ne artist hoi, ese baroi hoi kipuji abangke, ne abangke lason candidate atum an seta laso abang klemkledet si akeme. La longte itum arongsoso punoi, rongsopi punoi, kechepaklar pon isi angthek ta ladak longpo. Lapen ke itum amonit thektanglo pu isi angthek ta dak chepaklang longpo. Ya, baroi atum aphan di hina hina sap kapijum lason dokok ma? Oh, lapuson dolo. Ba, la-an e. Ba phit seta, lason aphan le kipudam kali he. Akimi. Akimi nangji pu aphansi neli kipudam lasi. Do ve so kematha abang do nangji. Aho. Athema pirthe non ke hako kai song kalilo. Akai amatsi chingthurchetlo. Kedo kechepaklar. Kethak kechepaklar la abang ke lake. Ilitum India alam chipuret pu alam lo. Pirthe adang ke abang ke advance etlo. Itum pen nanglidet et ta dolo. Lasi halatum aphan ta itum non akai ke la media, la net pen, Facebook pen, ba pirthe along la pen kelang avarsai do, laso kelang pen itum lahai chiniponlo pulote, itum adim along kepaklarji aphan, ba kepemesenji aphan ke anuttin along ta cherok tok do nangji, la vote kejok chot abang kali, vote kehai nangji pu chot abang kali, hala ta isi avarsai lo. Doctor Rongpi akehai, itum bangphu kangvai ahut kemesen atheng kelongji aphan, halaso ke election kethur abangphu, pini la politics a-school dang halason kedun kenangsot ma, laso tha than tha. Kalang, laso alam nangle nangkarju alam ta ahok lo. Pini ilitum asongja atum, jongsi rat chari along thu, kengkam chijordunji pulo tangte political science envek nangji pu alam ke ave. Tivoiphit pusitame political science a-background kave atum pusitame politics along ke thurme. Lapen engineer a-background ke pusitame thurme. Tivoiphit pusitame akenangsot nai abang ke, asongja abang a-vision, visionary leader vek nangji. Khei longri aphan ne klempi vek nangji, ne khei silang, ne longri silang pu abang kamatha abang nangji. Ajahak atum do kacharli abang ke la-an la-an, lapu-an angdeng. Master degree lapu-an pu-i mate la-an la-an a-degree pu-i. Tivoiphit pusitame nanghaihe ko abang ke chepangdai pikji. Rong group along tame, rat atum along seme ingni dunji, chodunji than ni. Kehailo pulo tangte angsong chibat klangpo pu aber arum atum aphan nangchecharche. Chingki jeng tame thakthe mate ahem dayong pame, koson opo ho avarsai pipe lapu kalidet nangpo. Lasi, politics along mate rat chari arong aklam along kesung dunji aphan ke a-degree la-an an dovek nangji pu, sitame isi minimum qualification ke nangji ma pusi neli matha. Kenangji abang ke minimum akejum nai tame itum graduation non ma kai masi kecharli kethek ke kailo apotsi nangli jongsi graduation ketanglo pulo tangte, isi, bang sorkar atum pen kethikpon aron pusitame nangli any officer pusitame graduation ke isi a-limit lo. Laso apotsi political a-leader mate politics along kesung atum tame la-an angdeng pulo tangte mo kopine arpu, PWD punon mat PHC punon mate education pusitame arpu pitan pusitame alangli pen penang an ahormu ke officer atum pen chingki chethan thekpo. Officer abang ke bang master degree ketangtang mate graduation ketangtang hala, ilitum a-context alam chethan abang EM abang jongsi class 5, class 6 vet pulo tangte ko-an ma alangtum kamatha kangching abang pen la political a-leader atum pen cheton namledetpo. Lasi neli jongjung kipu abang ke political science charlivek nangji pu alam kali sita voiphit pusitame penang an angdeng angban kacharli kedosi ilitum alongri longpat kosonsi akeme ason lindun thek abangphu bangphi nangpo. Lahelo neli pen ke kejong nang bangtung alam abang ke. Me pho ke, Rongpi kahai isi dothulang, lo charli asong atum, ba lo charli atum, la rat chari along, politics along, laso politics atalo along sundun me ma? Kacharli ahut. Kacharli bom ahut abang ke neli jongjung pen apo abang ke sundundedet si kemeji. Kacharli ma kacharli bom ahut abangke kalang nangli penang an ason abangke chethan un me pen chingkidun me, puvoiphit pusitame full time workers pu alam hedi, mane hadak sundun plung pen isi party along kedodunsi kacharli sitame apor chipi peset pulo tangte labangke memedetji. Athema isi kacharli apor ke arta alam ta vangjui. Nangli arta do aphi si puthot kacharli aphan pute anuttin ke un-e-de. Ajahak atum si unchotji lapen even aron ateng pusitame bang koson ope, school pusitame, college pusitame isi arta alam vangjui apotsi nangli saru sarhang aphi si school kedunji puke halatum sitame nangliphan nangdengponpedet tahai. Lasi neli jongjung KAT News Channel ahin pen Karbi Anglong ariso ejang atum aphan kachiningri kangtung alam abang lapu henlo. Ilitum kacharli bom ahut ke kacharli abang ardi chipivet sinang. Nangli kacharli tangdet aphi pulo tangte politics tame nangli dun melo lapen kaprek kereng avarsai sitame nangli choklem dun melo. Sitame ibeng an nangli ingtonkok pu pulo tangte kacharli sitame pabenghoi pulo tangte nangliphan Karbi Anglong arat atum aning nangkachethe, mate nangli hemtun atum, mate donrap atum ning kachethe, mate amang kahiman abang ke nangli papleng thekthedetpo. Lasi kacharli arta ahut abang ke charli pame, charlivet abang si kemeji bon pusi neli mathadam. Timung ke hai, alam aklai kapachidun asonlo, nangli ke mekbin ta thedung thedung amei along paklang bomlo, lapen hirjil ta hir bomlo, lapen arpong bithe ta arjan kapachini mek lahai ta sonsi pon bomlo. Labahut bangphu kangvai ahut angton abangphu bangphi labahut kejok long-etji aphan lahai lamjil pen la mekbin pen ta cheroktok asai klem imi ma? Oh, labang ke kaprek nasi vangronglo, nangkarju. Athema mekbin pen ahormu abang ke un-e. Athema mekbin ke lake kedotang ahormu si nangri asai me pen kepaklang. Kepaklang. Lasi mekbin abang un-e. Seta ketok pen, ketok, arjan kihi pen, arjan, labang un, labang ke, lake isi avarsai lo. Athema nangtoklo, tokdunlo putangte, hala non paper along tame nangtum la Karbi Anglong anong paper dolo, Arleng Daily, non Thekar, ba Sampri Kimi, lahai dolo. Lahai along tok pen ta non ke-ongdung atum ke non paper purhilo, kapurhi apar dolo apot. Lasi hadak ketokdun abang ke mesen. Athema ili mei along dunsi lam thanrut abang chelongle. Seta nang paper atrudi abang nang bang 100 le purhi noi, bang 50 le purhi noi. Seta halaso amonit laso knowledge abang dopo. Oh, vote kejok ke lason le ho. Ba laso amonit aphan kipidun te me le ho, ba pi me me le le ho. Pu laso adjust abang vangpo. Lason dolo ponte lake keme. Lapen arjan kihi abang ta henone. Seta nang arjan kihi pen ma arjan hidun ma pabon un thapret lake chokche. Seta nang arjan lasonsi hi nangji, laso aputhak nangli paper along mata isi avarsai do, cartoon pidun me. Cartoon ke caption ke asap ya. Yes, yes. Seta laso message abang thepi. Thepi. Asap ya lamthe ke, seta laso abang ke ketok nang page thom tokdet aphi seta, haladak abang nang la caption asap along pensi thandakpo. Thandak. Lasi laso ta isi avarsai lo. Lasi la cartoonist atum abang ke non mata, non a generation along cartoonist nang ador ta do. Lapen ke non ke la cartooning a course do, cartoon a tuning a course do, hasa course patanglo tangte lahai avarsai klem thekpo. Seta kalilang pu ta non itum along ke laso avarsai dolo. La local paper along alam abang ke ar baroi ba honseri artist atum theklo pute lake hidunsi lahai pidun melo. Ke la sai abang ke duk ave rat ta longpo. Kaheno kali lake, mesen. Mesen. Rongpi ke hai, non aphong bangphu kangvai ahut, electronic machine along VVPAT ta do. Voter verifying photo trial pu. Lasi ya ta padun thulo. Tamne la komat aphansi vote kejok ma, la chelanglo. Ya, kalang. 7 second angbong laso aharchi, laso arjan chetheklong. La kedo pen mesenlo tong nangli pu ma? Non kedobom a sorkar, akimi. Ya, akimi atum pen kepaklangpon EVM, electronic voting machine, chot kali si non abang VVPAT paklangpon tanglo. Neli jongjung pen kipudam abang ke mepiklo. Athema kedamtang anan ilitum vote kejok bom mate election ahut abang ke komat aphansi kejoklo ma, mate keber pon pakai pakui pusitame ilitum chelangnon dak. Non abang ke ilitum mane aphan ber kailo pulote isi apor pen ilitum puthot itum kachepakeng pon aphan avarsai dopo. Lasi non Election Commission of India, ECI atum pen lapuson avarsai rat aphan kepi pon abang ke mepiklo pusi neli abang matha dam. Me-o lama. Ilitum non Jangmi 18 arni kedoji bangphu kangvai aphan, laso bangphu kangvai along kopisi klemdunji ma, laso aphuthak chingvai bomlo. La ilitum kachingvai bom ahut ajahak kelele kephuphe ta dolang, lasi la kephuphe a konatsi kelele lang ma, nangli ning pen kaningje, ning aklong pen kaningjeji alam, lap nangli pen rat aphan pachini tha. Chorolo, non puthot apor kimi kelong pon thupo, neli pen kejutsi Karbi Anglong angkangpi lapen Dima Hasao angkangpi lapen West Karbi Anglong angkangpi la district kethom korte ingjir atum aphan jasemet non nangkele jokdok Jangmipo chiklo niphai 18 arni itum methang methang polling station along chedampo, polling booth along itum chedampo. Ladak itum vote chejok dampo, lasi neli pen kachingri kangtung abang lapu henlo. Abangphutin, anuttin pusitame ningkan 18 pen athak an atum abang ke, amen kedo-an atum abang ke ilitum asor arni ke important mate kenangsot arni pu itum matha damsi, itum methang methang avote chipi damvek nangji. Lapen itum kipi ahut, itum matha pangching lonang. Komat aphansi nangli kipiji, komat abangphu aphansi nangli kangvai ma. Nangli komat ma kangvai second isi nangli haladak polling station along kedo berbe aphrang nangli kamatha pen apotsi ilitum alongri longpat akimi ason vangpo. Mate second isi nangli kamatha kechokche pen apotsi ilitum akhei kevir nangli rokthek. Laso apotsi halabangso second isi nangli berbe aphrang nangli matha pame nangpo, komat abangphu aphansi nangli pinai ma pe itum aki adet longri non kesung alam itum anuttin seme chechini hurlo. Lasi ilitum lahaihui pen kejokji pulote ilitum pen apower mate ajakong ke vote kipi henlo. Kachethong, kachetheng kachechok pen ta ilitum jakong thur nangne. Lapen kachebong kachingchek pen ta itum jakong thur nangne. Ingsamjin pen abangphutin atum seme areng kelok alam pen free and fair. Anuttin seme labangso election kepaman ponji aphan, suluk sodak atomon kevanvedetji aphan bor-i pon lonang, nangli vote, nangli jakong, nangli alongsi do, lasi labangso ajakong nangli chepangbobedet nangpo lapen Jangmipo niphai 18 arni abang ke apor pen itum adim along palidunsi, anuttin abangphutin seme itum methang avote chipidun hur lonang. Timung kehai, nangli ahin pen ta rat aphan kapachiniji alamthe kedo, laso aphuthak pachini tha. Padusi lo, kardom do aphan ta seta neli pudem alamthe lapu henlo. Non 18 arni ke ilitum vote jokpo. Lahei laso arni abang ke anuttin ta aning along badangte nithom pen aphrang matha pame nangji. Nang ahokpet amonit aphan jok nangji. Athema Bharat Sorkar along itum aphan nangkepi, anuttin aphan aman nangkepi kethenei ke lahenlo. Lasi ladak pine tangka pen chepalardedet nangji. Akaprek ason pen itum alubhi pen chepalardedet nangji. Athema nangphan nangkemi, nangkepi aman abangsi, nang man abang hala vote along palusi hadak vote jok nangji. Lalo tangte itum anuttin ta dak aningkanvang itum percentage vote kejok ahut aphai kekom, seta non abang ke 99% anta Karbi Anglong ta vote jok-et pote, etak literacy rate along itum abang angsong bat krakpo. Athema vote kejokdun-et pu ta lasi si angtheklo, lo kethek aphai alongsi vangpo. Lasi si angtheklo, lasi anuttin aso kamathadun nangji, lasi apor pen la ne 18 arni dunpet pen vote kejok-et aphansi neta pachin cholo. La-an avelo neli padusi. He duthukoklo pu Rongpi kehai aphan. Bangphu aphan ning dokde pulote hula EVM along isi abutam do NOTA pu, none of the above. Hula dak bel aning dokde aphan hadak keber la keme ma kaheno-i la. Ning dokde pulote isi abutam ta do NOTA pu. Kalang. ningdokde abangphu pulote. Choro lo, NOTA, none of the above. Haladak ning kedokde abangphu jongsi bang kep do candidate, halabangso angbong setame ningdokde pulo tangte, NOTA alongsi ber nangpo pu abang ke ladak a provision. A provision do. Electronic voting machine along kebi pon do. Bang sorkar atum pusitame akenangsot dokok pu ajoine si kebi pon. Jongsi akenangsot ave pu asonte bi ponpedet tahai pusi neli matha. Setame neli jongjung pen kipu abang ke, un-an pen abang ke, ilitum NOTA along berbedet pen komat abangphu aphansi ma nangli ning kedok, koson ope ho, abangphu aphan ilitum vote kachipi, lahenlo kemenei abang ke. Jongsi nangli labang kep pusitame, bang krehini pusitame nangning dokde pin ponte labang ke kaprek alam pusitame un-an pen abang ke ilitum methang avote phangno nedet pen ihi ta chokche, ihi ta chokche pu pa-ing-ang lang pen mute, komat abangphu aphan ma kepiji. Khei longri abaha komatsi nangkarjappi ma pu lang pangching pame pen keber abangsi kemeji pu henlo neli pen kachingri pon alam abang ke. Non apor ilitum kachopha ateng sonsuri aga asai akam chipiklok pen dak ilitum studio along chingvaibom ilitum kachinghon-ai Doctor Rongpi lapen Karbi Anglong along nongnam kedo Honsuri pu Deben Timung bang kethom angbong kilik ahut mate bangphu kangvai ahut mekar arpu, rat arpu laso aputhak penan kachingki kachethan aklong palidamlo. La kachingki kachethan Doctor Rongpi, Deben Timung laso alam kachingki kachethan pen KAT channel kelang arat ta ali dopo pusi ning thelo. Lasi kachingki kachethan nangji alam ke dolang, apor kadore ajok pini Rongpi akehai aphan kardom pajir pensi laso kachingki kachethan amu riponpo. Rongpi akehai, nangli sonsuri akam dokok pen dak non apor bangphu kangvai arong aje ahut bangphu atum mekar atum kosonsi keklem kedamdun nangji ma, vote kejok choharjakdun nangji ma, laso arong aje rachari ahut, politics ahut ke non apor ke rat henlo recho lo, recho atum kosonsi kangsaidun nangji ma, laso aputhak ilitum penan chingki pateplo. Laso nanglihin pen jumisen jumisen alam kejai apot nangliphan KAT channel pen nangliphan kurvangthu pajir-iklo. Timung akehai nangli ta penan talavir alam pali pen vote kejok ahut cheroktok nangji pu aputhak nanglihin pen ta rat aphan pachinilo. Laso alam pen nangliphan ta kurvangthu pajir-iklo. Kurvangthu. Lasi apor kadure apot kachingki kachethan nangji alam ke dopik khangjang lang, mo arni keme mo puthot arni le ilitum chetongthu-iklonang. Pini kilik mate bangphu kangvai along rat arpu laso akrok alam kachingki kachethan la-an le ingtonkok lonang. Nangtum aphan kadokave aphan ta kardom. Kardom. Kardom.